Azul, tanemmirt a gma-tneɣ ɣef leqdic-nwen i merra. Ad k-ibarek Rebbi. Aṭas, aṭas. Amin, ncallah. Tanemmirt i win i s-ixedmen tajmilt-agi. Tajmilt-agi. Tanemmirt a gma. Ameqqran i d-nerza ɣer taddart-agi-inek. Merḥba yes-wen. D yiwen anṣuf yes-wen. Leqder d ameqqran. Ad k-iɛuzz Rebbi a gma. Nekni nefreḥ mliḥ mi tajmilt-agi i k-yuɣalen, tuɣal-ak di tudert-ik. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥ. Akka, aṭas i seqsaɣ dagini, ferḥen mliḥ, mliḥ, nezzeh, mi k-id-ufan akkagi. Merḥba yes-wen. S uzmumeg am winna i d-iqublen inebgawen-ines daɣen s lferḥ. Keččini, akken sawaḍ a gma ar ɣur-sen, ma yella kra ara asen-tiniḍ. Aḥlil, ayen i d-nniɣ drus, umi ad d-iniɣ. Merḥba yes-wen i d-nniɣ, nṣuf yes-wen, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, mi d-terzam ɣur-i. Tuɣal-d nneɛma-nwen ar ɣur-i. Yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, pour moi, c'est un honneur pour moi, s yis-wen kunwi. Ya, safi, tura umneɣ belli ayen xedmeɣ yesɛa azal. Axaṭer ma kunwi ur yesɛi ara azal, ur tettasem ara ɣur-i. Neɣ ad d-tasem ɣur-i. Safi, ferḥeɣ s wayen xedmeɣ, tɛuzzem-t, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, wen-ibarek Rebbi, ula d nekkini, anda i teḥwaǧem, Muḥ Raḥani, tessnem amkan, amkan. Nekk ur yecehhun ara iṣurdiyen, ur yecehhu ara, yecehhi kan la vérité, tidet. Tidet kan. Tidet kan i ḥemmleɣ nekkini. Ayen nniḍen akk ur nḥergeɣ ara deg-s. Tura, tusam-d ar dagini, d leḥbab, d yimɣaren, d les jeunes, tfehmeḍ, ur umineɣ ara ad yaweḍ wass-agi-nni. Jamais umineɣ ad yaweḍ wass-agi. Ma kan umineɣ ad yaweḍ wass-agi, tili ur ɣliɣ ara. Jamais, acu ay sseɣlin tili? Asmi akk inaẓuren-agi, asmi yerzan ass-agi, xaṭer ami teddreḍ, neɣ asmi yella ass-agi ur tefraḥeḍ ara akkagi. Xaṭer mačči alamma temmuteḍ ara k-id-yemmekti yiwen, Muḥ Raḥani, d anaẓur, d ameqqran, akken akka. Kečči ur tesliḍ ara i wawal-nni, ur tesliḍ ara i tudert-nni. Bien sûr, tura wa d-inin ur yexdem ara l'hommage-agi. Wa d-inin, wa d-inin ur yexdem ara tafit-agi xedmet. Tura ferḥeɣ mliḥ, mliḥ imi txedmem tura. Nekkini, amek i d-tenna madame nekkini? Madame-iw nekkini. Nekk yakan ad temmteḍ, ur d-rran tajmilt, ad d-asen ɣur-i, qqen ad nqeddmeɣ. Tesɛiḍ lḥeqq. Mačči i k-id-yennan, d nettat. Fehmeḍ? Nekk, wellah, ma fkiɣ-asen awal, ma hedreɣ akis. Safi, atan iwasi-d Sidi Rebbi, iwwi-aɣ Sidi Rebbi, kunwi tferḥem. Nekkini kter-nwen i tferḥem. Ferḥeɣ nekkini kter-nwen i ferḥeɣ nekkini. Tusam-d ɣur-i, merḥba yes-wen, wellah, am akka s-id-uliɣ ass-agi. Fehmeḍ? Tura, macallah, l'avenir tajdiṭ. Fehmeḍ? Fehmeḍ? Aṭas mi ṭṭseɣ ay d-tessakim. Mi ṭṭseɣ ad k-id-afeɣ wi yellan zdat-k. Tfehmem-iyi? Mi d-ukiɣ ad d-afeɣ d kunwi yellan dagini. Tfehmeḍ? Ṣafi acu ay yeḍrun? Tfehmeḍ? Afrux yettferfir, parce que ifsus. Amdan mi ifsus ad ixdem lḥaǧa lɛali. Tfehmeḍ? Ulac aɣilif, ad sen-tefkeḍ ciṭuḥ n webra akkagi, akked wid i k-id-isellen, ciṭuḥ n yiwet tezlit i tebɣiḍ keččini. Semman-iyi, semmaɣ-am tiziri. Semmaɣ-am tiziri, tecbiḍ-iyi igenwan. Teɛzizeḍ fell-i, ḥemmleɣ-kem seg wul yeṣfan. A yelli, a yelli, isem i yecbeḥ uxxam. Semmaɣ-am tiziri, tecbiḍ-iyi igenwan. Teɛzizeḍ fell-i, ḥemmleɣ-kem seg wul yeṣfan. A yelli, a yelli, isem i yecbeḥ uxxam. A yelli, a yelli, a yelli, a yelli. Mazal ur yenqis wara.